Bismillahirrahmanirrahim. بشرى لنا نلنا المنى زال الأنا وفى الهنا. والدهر أنجز وعده. والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. قال مصنف رحمه الله ونفعنا به وعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Adapun sujud sahwi itu dua kali sujud. Ini membicarakan tentang masalah urang sujud sahwi. Wajib berniat di dalam hati tatkala mau sujud, seperti diniatkannya sahjaku sujud sahwi. Tahu ai kalau sujud sahwi nih, binian. Nang maakibatkan urang sujud sahwi nitu nah, itu kena ada di bawah disabatakan. Katinggalan sunat ab'ad. Bila inya sambahyang katinggalan sunat ab'ad, tu disunatakan sujud sahwi. Urang nang handak sujud sahwi wajib baniat. Niatnya sahjaku sujud sahwi. Ini di dalam hati ini nih. Sabalum sujud. Jadi pas handak sujud nitu nah. Jadi pas handak sujud sudah niatakan sahjaku sujud sahwi di dalam hati. Bila urang sujud sahwi kada baniat, batal sambahyangnya. Kanapa? Karena manambahi rukun. Tatambah sujudnya. Nah, ini. Dan dibaca pada duduk antara dua sujud sebagaimana bacaan duduk antara dua sujud sembahyang jua. Dan dibaca dalam sujud, Subhana man la yanamu wa la yansa. Ini bacaan sujud sahwi. Subhana man la yanamu wa la yansa. Kalau bacanya wa la yansa. Nah, di sini bacaannya wa la yansa. Kalau di dalam kitab lain, wa la yashu, itu apa? Subhana man la yanamu wa la yashu. Di sini wa la yansa. Sama aja jua. Tiga kali membaca. Pas waktu handak sujud, sujud sahwi, jadi baniat di dalam hati sahjaku sujud sahwi. Nah, hanyar sujud. Pas sujud itu membaca Subhana man la yanamu wa la yansa, atau Subhana man la yanamu wa la yashu. Tiga kali membaca. Nah, sudah tiga kali membaca, duduk, bangkit, Allahu Akbar, bangkit. Nah, bacaan duduk nitu sama lawan bacaan duduk antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni, terus sampai habis. Nah, imbah itu pulang sujud pulang, Allahu Akbar. Nah, sujudnya itu pulang baca subhana man la yanamu wa la yansa tiga kali. Nah, sudah sujud bangkit, Allahu Akbar. Hanyar langsung salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, tempatnya pang sujud sahwi ini tempatnya. Jadi sujud sahwi ini sesudah membaca tahiyat akhir. Sesudah membaca tahiyat akhir habis, hanyar sujud sahwi. Jangan salam. Bila inya salam, pas kada tasujud. Nah, itu andaknya dah sujud sahwi. Sesudah membaca tahiyat akhir, sudah habis tahiyat akhir, hanyar sujud sahwi. Dua kali sujud. Pas bangkit, sujud yang terakhir bangkit, langsung salam, kada membaca tahiyat akhir lagi. Sudah pang tadi teh. Adapun sebab sunat sujud sahwi itu ampat perkara. Nah, ini nih. Adapun sebab sunat sujud sahwi itu ampat perkara. Maakibatkan urang sujud sahwi nitu nah, maakibatkan. Kanapa matinya urang tu sujud sahwi? Karena ada ampat macam nang tatinggal. Pertama, sebab ketinggalan salah satu daripada sunat ab'ad. Nang pertama, maakibatkan urang itu sujud sahwi karena ketinggalan sunat ab'ad. Sunat ab'ad, tahu lah? Di antaranya, contohnya, iya kunut, bacaan kunut itu nah. Bila inya sambahyang kada bakunut, umpamanya kada ingat, kada ingat. Nah, di situ kena sujud sahwi. Ini hati-hati lah pas waktu sambahyang. Kada ingat bakunut. Sami'allahu liman hamidah. Allah, ya. Pas sudah dahi maandak ka lantai, kaganangan. Nah ham, ya. Maka ucap nah ham, ya. Sambahyang baucap nah ham. Batal sambahyang. Nah ham itu, nah ham, katinggalan nah. Nah, jadi bila urang itu umpamanya kada ingat mambaca doa kunut, sami'allahu liman hamidah, langsung inya sujud, kada ingat mambaca kunut. Apabila inya sudah dahi sampai ka tampat sujud, ka lantai sudah sampai, barikit sudah dahi sampai, bila inya babulik, batal sambahyangnya. Jadi bila inya sudah tasujud-sujud tuh kada usah lagi sujud napa, bangkit babulik mambaca kunut kada usah. Diingatakan nih. Jadi bila inya sudah dahi sampai ka tampat sujud, kaganangan, kunut katinggalan, jangan babulik lagi, tarusakan haja sudah. Bila inya babulik, batal sambahyangnya. Tapi bila inya dahi balum kana ka tampat sujud, bulih babulik. Bulih itu tetap. Nah, contohnya umpamanya, nah, rukuk, Allahu Akbar, rukuk. Sami'allahu liman hamidah. Nah, lalu inya sujud, Allah, handak sujudnya. Kunut kada ingat. Allah. Tangan sudah taandak di dua lantai, dua tangan, bang. Handak sujud, kaganangan kunut kada tabaca, bulih babulik. Nah, bulih, kada batal sambahyangnya. Bulih di situ kada batal sambahyangnya. Tapi bila inya dahi sudah kana tampat sujud, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Kana sudah dahi, walaupun balum babaca subhana rabbil a'la wa bihamdi, walaupun balum mambaca bacaan itu, tapi sudah dahi kana di lantai sudah, babulik batal sambahyang. Tarusakan haja ngarannya tu nah. Kaina ditambah lawan sujud sahwi. Nah, ini ingatakan nih. Jadi bila inya Katinggalan kunut, lalu dahi sudah takana taka lantai, jangan babulik lagi, tarusakan haja. Bila inya babulik, batal sambahyangnya. Nah, ini banyak urang nang kaya ini. Bakunut, bakunut jua umpamanya, tapi badangkak. Kakuliran naik, makmum nih. Nih, hati-hati kena tarawih nih. Hidup bakunutan. Nang hidup ka-16 tu bakunut tu lah, hidup ka-16. Umpamanya pulang kunut baimaman, baimaman nih. Ini si makmum nih. Allahu Akbar, ujar si imam. Sami'allahu liman hamidah. Si makmum ni katuju badahulu tarus. Jadi imam, Allahummahdina fiman hadait. Sakalinya udah sami'allahu liman hamidah. Allah. Ada imam, Allahummahdina fiman hadait. Nah, pas badungkul ini tuh, nah badungkul. Jadi bakunut kaya ini, Pak. Amin, amin, amin. Nah, sampai imam turun, Allahu Akbar. Hanya jua Allahu Akbar. Amun nang samacam nang kaya itu, inya bakunut nang pina badungkul, maka tatap disunatakan sujud sahwi. Kanapa? Karena badiri mambaca doa kunut itu termasuk sunat muakkad. Badiri mambaca itu nah. Badiri mambaca kunut itu termasuk sunat muakkad. Mambaca kunutnya termasuk sunat muakkad jua. Ini badungkul. Nah, kada badiri. Tatap disuruh di situ supaya mambaca, napa, supaya sujud sahwi. Nah, badirinya tuh panting jua gitu tuh. Kalau pang bacaan kunutnya haja, kada badirinya tatap jua. Nah, jadi nang pertama menyebabkan sujud sahwi yaitu katinggalan sesuatu daripada sunat muakkad. Di antaranya contohnya yaitu kunut. Itu contoh di antaranya. Padahal banyak ai lagi. Nang lakungan tu napa, tasyahud awal tu, ya jua itu tuh. Tasyahud awal. Ya jua bacaannya tuh, nang atahiyatul tuh, duduknya tuh, ya jua bacaan nang duduknya, ya jua itu tuh. Nah. Nang kadua, manyababkan urang itu sujud sahwi, mamparbuat barang yang mambatalkan sambahyang dengan sengaja, tiada dengan lupa, tetapi diperbuatnya dengan lupa. Nang gawian bilanya digawi batal sambahyang itu nah. Ni gawian nang mambatalkan sambahyang. Tapi inya tagawi kada ingat. Bila inya ingat, tagawi pambatal sambahyang. Tapi ini inya kada ingat. Nah, di situ jua disuruh supaya sujud sahwi. Kayapa contohnya? Sambahyang iya nang takalima rakaat sambahyang isya. Nah, ayo. Iya tuh contohnya tuh. Bila inya tagawi, tahu haja tuh sambahyang isya ampat rakaat. Sudah pas ampat rakaat, tahu haja sambahyang isya ampat rakaat, ditarusakannya, ditambahinya sarakaat. Mautangi Allah Ta'ala, ya. Jadi sambahyang subuh sarakaat haja lagi. Nah, ini. Amunnya kaya itu, batal sambahyangnya, amunnya baduhara. Tapi ini apa, gawiannya kada ingat. Nah, ini manyababakan jua apa, sujud sahwi jua kaina. Sujud sahwi itu tah. Nang gawian sesuatu nang mambatalkan sambahyang, bilanya baduhara tagawi, batal sambahyang. Iya, nang sambahyang lima rakaat itu tah, baduhara lima rakaat. Tapi ini gawiannya inya kada baduhara. Nah, itu disunatakan supaya sujud sahwi kaina inya. Katiga, manyababkan urang itu sujud sahwi sabab terpindah rukun qauli atau surah kepada bukan tempatnya. Mambaca surah, contohnya nih nah, tapindah rukun qauli. Rukun qauli itu contohnya umpamanya Al-Fatihah. Al-Fatihah itu rukun qauli kalo tah? Artinya rukun qauli, arti qauli, qauli itu sesuatu nang diucapakan, itu qauli itu tah. Bilanya kaul apa, rukun fi'li sesuatu nang gawian. Bila rukun qalbi sesuatu nang ada di dalam hati, tu niat tu rukun qalbi itu tuh. Nah, ini inya dengan sebab terpindah rukun qauli, seumpamanya ya Fatihah. Kan baduhara jua pang terpindahnya, tapi amun mamindah baduhara bacaan Fatihah, Fatihah tu mambacanya badiri kalo nitu tuh. Badiri kalo. Batakbiratul ihram, habis sudah mambaca doa iftitah. Sudah mambaca doa iftitah, hanyar mambaca Fatihah. Nah, di sini sakalinya kada mambaca Fatihah. Dipindahnya bacaan Fatihah, sakalinya di mana andaknya? Sakalinya andaknya bisa di sujud. Wah. Ada urang sujud, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Ini sujudnya bacanya bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Nah, iya. Nah, ini ngarannya napa? Terpindah rukun qauli. Nah, atau terpindahnya surah kepada tempat nang lain. Selain daripada Al-Fatihah, surah lain umpamanya, sudah tuntung jua mambaca Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Nah, sakalinya kada basurahan lagi. Allahu Akbar. Sakalinya nang surah nang itu tuh dipindahnya. Ka mana dipindahnya? Sakalinya bacaan nang di Rabbighfirli situ andaknya. Surah napakah dibacanya? Qul ya kah itu tuh. A'bud, a'bud, a'bud itu tuh, belum bulik jua. Ah, ya benar nih. Tapi ada lagi nang antiknya nih. Maka jadi imam. Nang antiknya kajadian asli ini nih. Takbiratul ihram, ya sudah. Allahu Akbar, sudah. Imbah tu mambaca doa iftitah, habis sudah. Mambaca Fatihah, habis sudah. Nah, lalu inya situ mambaca, imbah mambaca Fatihah tu baca surah kalo, sunat kalo nih. Nah, di situ inya kada mambaca surah kada, sakali dibacanya doa iftitah. Ada urang baca surah, inya doa iftitah dibacanya. Bah, ini antik lagi ini nih. Nah, maka imam pulang. Nah, benyaring. Iya benar. Nah, pada daur deh makmum. Nah, ini hati-hati jadi imam nih. Jangan daur makmum. Maka bininya daur makmum, sapal sagi empat, tahuan urang. Sapal sagi empat. Nah, kemana-mana kah sapal sagi empat leh? Makassar, sampai ke Makassar. Lagi Bandung, sampai ke Bandung lah. Makassar apa? Maunang pasar. Nah, Bandung apa? Bandung apa yang simpang pudung. Mana lagi? Sampai kemarin apa? Sapal sagi empat sudah itu lah. Nah, kemana lagi? Sampai taka Bandung leh, taka Makassar. Caranya Makassar maunang pasar, Bandung Bandung Kapayang simpang pudung. Siapakah melajari dulu? Yang keempat, yang terakhir, mengakibatkan urang tu sujud sahwi sebab syak, syak tu ragu-ragu pada meninggalkan ab'ad atau syak ragu-ragu pada bilangan rakaat. Nah, syak tu ragu-ragu gitu kan. Ragu-ragu katinggalan sunat ab'ad nih. Ragu-ragu katinggalan sunat ab'ad. Macam-macam kalo, buhan kunut, sunat ab'ad. Tahiyat awal, bacaannya, ya jua duduknya, sunat ab'ad. Nah, ini ragu-ragu inya katinggalan. Ai, jarnya, aku tadi tih umpamanya duduk tahiyat awal kah, kada kah, tahiyat awal kah, kada kah. Ragu-ragu. Tahiyat awal kada, tahiyat awal kada. Ruku sudah inya. Allahu Akbar. Ingat pada rakaat katiga nih, ingat sudah Allahu Akbar. Nang inya nang ragu-ragunya tadi katinggalan aja, aku tih tahiyat awal kah, kada kah, tahiyat awal kada kah. Rakaat katiga nih ingat aja sudah. Nah, di situ disunatakan sujud sahwi. Sunat sujud sahwi itu tuh. Nah, lalu pulang di sini disebutakan ragu-ragu tentang masalah kahilangan sambahyang. Sambahyang Isya ampat rakaat, jadinya ragu-ragu. Aku ti jadinya rakaat nang kabarapa sudah ini. Jadi imam ha pulang. Rakaat nang kaampat kah, nang katiga kah sambahyang Isya. Jadi aku nang badirinya mambaca Fatihah ini rakaat nang kaampat kah, nang katiga kah, nang kaampat kah, nang katiga kah, ragu-ragu tentang masalah bilangannya. Nah, amunnya ragu-ragu ini kaya apa? Ngaran-ngaran kada ingat, ya kalo. Sambahyang ni kada ingat, rakaat kada ingat nih. Jadinya sambahyang Isya umpamanya. Ragu-ragu nih, aku nih rakaat nang kaampat kah, nang katiga, nang kaampat, nang katiga, jadinya ragu-ragu nih. Ambil nang sadikit berapa? Ambil nang tiga rakaat. Ambil nang tiga rakaat nitu tah. Jangan maambil nang tabanyak ampat rakaat. Bilanya taambil nang ampat rakaat, nah, busia salah. Sakalinya tiga rakaat. Tapi bilanya maambil nang tiga rakaat, walaupun sudah ampat rakaat, rakaat nang terakhir, tuntungnya salam, nah, habis am jadinya, talima am akunya, sah sambahyangnya. Kanapa? Karena dianjurakan bilanya sambahyang nang ragu-ragu, ambil rakaat nang sadikit. Ambil rakaat nang sadikit, walaupun sudah ganap ampat, umpamanya. Sudah pas salam tuntung, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Dup, langsung hati asa kaganangan. Aku nang kaganangan tadi tu rakaat nang kaampat, inya sudah ini. Nah, pas aku maambil rakaat nang katiga, pas talima, inya. Nah, sah sambahyangnya. Sah sambahyangnya ni tetap. Nah, tapi di situ kena sebelum salam disunatakan sujud sahwi. Nah, ini. Nah, jadi nang penting bacaan sujud sahwi itu dahulu. Nang penting. Hafal aja kalau tu belum dapat aja. Nah, lalu pulang nene, bila urang nitu umpamanya kada tasujud sujud sahwi, umpamanya kada ingat. Padahal rencana handak sujud sahwi, tapi tasalang napa mambaca tahiyat akhir, sudah habis bil alamin innaka hamidum majid. Sakalinya assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, kusut muha. Nah, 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 pulang. Kada sujud sahwi am anu. Nah, nitu sambahyangnya kada batal, tapi sambahyangnya kada sampurna. Peribahasa kita, peribahasa pakaian balubang-lubang. Balubang-lubang, tapi balubang-lubang. Atau baju aja tuh nah balubang-lubang, dibawa ka tangah urang banyak, bagus kada kah? Nah, jadi supaya jangan balubang-lubang, ya dijahiti. Nah, jajahitnya tuh ya sujud sahwi, itu tuh. Nah, jadi bilanya ditambah lawan sujud sahwi, jadi lubang-lubangnya tuh kada ada lagi. Bila inya kada hafal bacaan sujud sahwi, subhana man la yanamu wa la yansa atau subhana man la yanamu wa la yashu, bila inya kada hafal, boleh bacaan seperti sujud nang biasa. Boleh, hukumnya boleh. Kalau makruh kada boleh, pokoknya boleh. Kalau kita kada hafal bacaan nang subhana man la yanamu wa la yansa tu boleh lawan bacaan subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Boleh aja. Pahalanya apa? Sama pahalanya jua. Nah, mulai itu kaya itu aja boleh menghafali. Nah, iya banar ini nih. Nah, baik nang subhana man la yanamu wa la yansa tu haja gitu tuh. Tapi bilanya tuhuk nang si tuha ni mahapal kada mahapal jua, ayu ha. Ya, nang seadanya ai. Ya, tapi dianjurakan bacaan nang aslinya. Nih, bacaan nang ini nih, nang asli subhana man la yanamu wa la yansa. Itu tuh nang bagusnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi keberkahan kepada kita. Mudah-mudahan kita menuntut ilmu tentang masalah fikih, Allah Subhanahu wa Ta'ala memahamkan kita. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan amal ibadah kita disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan lagi mudah-mudahan kita di sini takumpul, di akhirat dikumpulkan oleh Allah beserta Rasulullah, beserta orang-orang soleh. Mudah-mudahan kita berkah mengamalkan amalan thariqat Samaniyah dan belajar ilmu tentang tentang masalah ilmu fikih. Mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah, dosa ibu bapak kita, dosa anak-anak kita, dosa bini-bini kita, dosa laki-laki kita, dosa guru-guru kita, dosa orang yang sayang kepada kita. Mudah-mudahan di akhir hayat kita, berkah kita menuntut ilmu, mudah mengucap kalimah la ilaha illallah, mati dalam keadaan beriman bi ghairi hisab. Amin, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin, amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al wasil wahdi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na qari'atan samaniyah wa ma amilna min anwa'il khairat bi fadlika wa judika wa karamika wa ihsanika fi hadzal majlisil mubarak, hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilatan wa barakatan syamilatan wa sadaqatan mutaqabbalatan muqaddima dzalik wa nuhdihi ila hadrati sayyidina Rasulillah sahibu syafaati uzma indaka sayyidina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa sairil anbiya wal mursalin, salawatullah wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in wa ala ali kulli wa sahabatil qarabati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa tabi'ihim minal awliya wal ulama wa syuhada wa shalihin, khususan ila arwahi puluhan minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al kuburahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al kuburahum min hufratin niran. Allahumma anzil rahmata wa ni'mata wa maghfirata wa syafa'ata ala arwahihim. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibur sayyidina ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana ma'al iman wa hsyurna fi zumrati li ahli iman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.